Universidade Nasionál Timor Lorosa'e iha mekanizmu rekruta ema ho lisensiatura bele tama iha grau D, maibé universidade iha obrigasaun bele haruka sira ba mestradu. Dezde katak dosente, ne'e idealmente ami hakarak sira tenke mestradu hotu, maibé ami-nia rejime karreira permite ba atu rekruta ema ho lisensiatura ke mai bele tama iha grau D, D2 ou D1. Kuandu sira tama mai, universidade iha obrigasaun para atu bele dudu sira ba mestradu, ba doutoramentu. Oke? Entaun, daudaun ne'e eziste. UNTL. Universidade dezde hahú ne'e lisensiatura, hahú lisensiatura, mas entaun ita tenke maioria. Ami kuandu maioria ona, ne'ebé dosente kuaze UNTL, ita bele 80% ne'e mestradu hotu ona, doutoramentu kuaze 70 pessoas. Lisensiatura ne'e foin mai uitoan de'it. Maibé, ami mós tenke haree ba prosesu kadrizasaun. Para aban-bainrua universidade labele malu, ema sira ne'ebé idade 50 ba leten, kuandu 10 anos sira